Gaagi mas cassam Yamanak Xuutik gaadile Ameerikak waytu biyak sukteetanih tana markabatay qube maysettakay abin. Cafar agatih rakakayih dowlatakay dowlatan gaarawih maktabakayna harsiisa cala Miftah Maxamed Cali Bicidoy haysa ciiti dacari Tahni taselele cimasa kaddale tookoboy fiiruk, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Siin kadcokoy abbah suktenim daagi mas cassay daagul siluktaniyyu Axmed Muusay. Cimbod daagu fanahay gaxiyyum. Ummatta maaciddaka is dhictoy maacidde xaabi taalluhoy awayyih udduro badhaabar salidari falay tamballehtanih tana cadaaga fayya raamoysoonuhoy aysa ciiti dacaaraka badhaabar sale awdoodile ayyunti abaggeytimah yanih yana taamoomitey rakaakehak sacay bucureke ginog gaddeh daddosih biiroko xiggiila sacal Ibraahim Maxamed miraaxisah yanih yana ergaay dacar miraaxiinu yakku geytintahtanih tan bucure taamoomitey taamak gufney abin. Adda fakotit talluk kattaatenno. Ummatta maaciddak is dhictoy ummatta maacidde xaabi taalluke awayyih udduro badhaabar sale dari fala tamballehtanih tana cadaaga fayya raamoysoonuhoy aysa ciiti dacaarakay badhaabar sale awdoodiley ummatta abaggeytintahtanih tana bucureke badhaabar sale xadhammiruke xadhaadhuwwi taamoomitey rakaakehak sacay bucureke ginog gaddeh daddosih biirokoy xiggiila sacal Gifta Ibraahim Maxamed miraaxisa ergaay dacar miraaxiinoy gaxerti Awdal akku geytintahtanih tan bucure taamatay gufney abin. Ummatta maaciddak is dhictuhoy dowlata abaggeytimah yanih yana taamoomi assakatle taamoomi kinnukoy udhikinnih bucure faddintamke dor abaarisaanan faddintahtanimey gaxerti Awdah dari falay bucure abaggeytintahtanih tana bucuraabay tesxessim. Ah kafal sugeen xalawaya abaaru cabaara sugtee tukah takkalinna. Inki cabaara sugtee awaya alxamdulilah mah kaadurini dagga haytenimihi alxamdulilah leelowinna. Leetani. Towacdi kondoob taay takkilinki tamanna tan bucurey. Taway tikkiki nanu kinnihi gabarih nani macana. Towacdi tuut gabukna bucure, doro gabukna bucure, catra gabukna bucure hamah keeti. Dowlat ligammiki alxamdulilah duranih dageeni. Aduran isimiletanih daggaay, kondoobtanih daggaheeni. Alxamdulilah dowlat ligabukni habenimihi. Kul sali gaddakeeni gaxesana duran ammaraxanih dagenimi sabbatala. Gaxerta Awda bucure taamay mici. Tahay bucure taama na 4 sanat bakaarah ile rabah sugni macana. Tawaya maashin dowlat kirka dhabbahi dura nih daggahi macana simileyta. Intik bahay ma calateysedine. Kondoobtaka daggahihi gaxertu yatu ayti taabbiyateysedine macana. Tamaha towacdi abanihnan bucure macana. Ya? Eddinan takamuhu ninni xayla gabaredde heekal. Cafar abteytan bucure macana ninni xayla. Dariyyu kaadu dowlat giyanni xixih macana. Aburci illetanime gaxerta Awda haddaay. Burci taamay 4 sanatay abaarul bakaarah rabah sugni naharaak. Iruk daggaheenihi dura naharaak duranih dagen. Xiggiilakay aysa ciiti dacaarakay xiggiila sacala Gifta Cabdu Xanfadhi yamihey ummatta daddoske mano maciishatah doori takka yamaateenih yanin Awda takkuhoy tuhoy Cafar ayyunti maaciddi xaabi yaalluhoy taami taggeytimanamay caddoysem. Awda aysa ciiti dacaari xaddulu kaddan baarlihnan geographically kaddan nabahtan Awday. Name hayto barsah kaadu Jabuutit xuduud huracta. Kaddam bucure illetanihtan tan Awday. Tatrih yanu dura le tacbika makkacuku bucure kaddam ille akki kalah durutte baadhuy. Hinnamay faddimtahtanih tan bucure hunuhu siyahada maaciddak ille dhicitahtan xaalatal tumusgina duri tacbika makkacukuy. Tuhu gamadal tekkehtan bucure hiyana durakak massossihi wacdi. Barsaluku sinam asaaku maaciddak is dhicitan faddinta hiyana mala. Barsaluk maxaay wole massoyte wacdi dariyyu haana hiyah tacbi kaddam. Ayyuntal yanihi toh kaadu asaacata micima bittoh agilaake dowlat cokolulu dariyyu kaadu barsalem. Duudun tankeeni geytintehi. Rakaakehak sacay bucureke ginog gaddeh daddosih biirokoy xiggiila sacala Gifta Ibraahim Maxamed yamihey Cafar rakaakayih dowlatke liidam massoynah afkanaka makkacukoy ummattah issirorah xangi axayukoy dhey xalli akak faddiimak sugeemih aakama axayuk tekke taamoomi kudirihey ayyunti issaamok abaggeytimah yanih yan daddos taamoomi assakatle taamoomi kinnimke dowlat faddimmantahtanimiley bixal geytimah yanimey yesxessim. Gaxerti mari mangun le kaakka yacbin kondoomti kaanalay wo kaanal bay suge wo kaanala mangadda. Cafara kaakay doolataka lee ke masno biro'i tana sukte ta wacdi. Abeeni sugeni taama sukte. Wok saraka dur kah tublenna wa Aysaciitak magaalak xabbaana maraddih talleeti. Structure wakak bayte sukte wok kaadu masoysanami caddol kaadu. IGAD project Africa ልማት ባንክ daxarastorina, drought resilience project inna manguma Aysaciita famboy, IGADat Jabuutit xuduud hurahta tan dacarwa, ede tan galihtan. Project teta, huwa project catti makkaadu, Efic kanaalay, tunah kaadu Kundumti kanaal masoysanami taama tekke. Tohuk wadih kaadu gibrinna caddolu, barsaluk kah tablennaha, awalenani hinan. Gaxirta awdah caddolu, faddimah yan gibcaat. Ummata masno misoyte, ummata baaro misoyte kodihi kaadu, burcik faddintah tan masno faake, zaraacat cukula baana mak sukte. Wo kanaal dumaluk suge yan design structure maadnak maadne. Gin ummata kah taadhigenna burci farika makacuku. Wo gubal tanih tan baaro kin, lee maaddan faddintah tanih yanamay wohu, insha Allah masnok, biro design kah tibrehi. Faddinta resource kah maddabbahini. Kah baarisanama. Cafar agatti rakakayih doolatakayi doolata angaarawih maktabakayi naharsiis Cali Gifta Maxamed Cali Bicdoyi Aysaciiti dacaarih caddol akku geytintah tanih tan daddos taamoomi aysadhedhegenimi ke ayyunti aba geytimah henih yan taamoomihtiy bisoh akah iyyanna ke baadhok gadda taamitak yantificimenin faddintami farmoyi tatrusem. Cafar agatti rakakayih doolatakayi doolata angaarawih maktabeh sacalah yanay Gifta Maxamed Cali Bicdoyi Aysaciiti dacaarih caddoloyi akku geytintah tanih tan badhaabarsale daddos taamoomi aysadhedhegenimi ke ayyunti tayse tanih tan daddos taamoomiti bisoh akah iyyanna taamitaanan faddintah tanimi yasxessem. Cafar rakakayih doolataka usrasih dhintuku Aysaciiti dacaaraka gaxartolle geytinnamay a gaxarti aha kafala namma sanatay tonnah namma sanatak biso furak sukteh tanih tan baadhoy. A sanat kaaduku, rakakay doolat yaxey henih nafkanalay. Dacar doolat kaadu barsala hangika cuyya haytihi, limaat affanah gaxisseh saakaabaluk maaxissenih tanin baadho inkihi, celbo hinnamay sanaadir daroy, catra tanih, kalah tanih tan bucriti, a giddak baadho kaadu inkih daddos lassenih henin minulami, kalah kaaduku simbileyti dariifal kaadu tekkeh tanih tan taama kaadu assakat leehi, biso kaaduku bargal kaadu, tannah assakat leeh tanih tan bucrit taamoy tekkeh ya kaadu nabolu dhicneh yanamay handagay, kalah tanih tan dariifala, tannah tanih tan daddos taami baarro kella akku geytintahay, ah yanama leedan missoyna, bilzig xeh tanih tan afkana ka makkacuku, doolat kaaduku barsala hangika cayuku, akkuk tekkeh tanih tan taamay, inki baadho soomoh dhintamma faddintay, ummata kaadu maacidde xaabisinnik diggossan faddintahay, ni doolataha ka makkacuku, ela federaalay rakakay caddolu naharsi muhimtkah yaxenimi bucrit taamay, maaciddak sinni duudaanan dubuk hinnamay kaaduku maddurdikino kak dadaalteh tanih tan ummatakah yakkininnaha, leedan missoynay tonnah kaaduku doolat barsala hangika cayu kelli taamitak geytimahay. Cafar ayyunti baadhok gaddayi, leek gaddayi, yabcuren dhica henih yan seehadayti gaddaleh henih yana ayyuntayi, Cafar hinnayi, xuggaane ke dariifa xaysam dhica henih yana gaddaleh henih yana ayyuntayi, taamitenik maaciddak is duudaanam dhica henih yana ayyuntakinnim ke, Cafar ayyunti issimisi habtan duuda henih yana ayyuntakinnih tanim daddosul diggowaanan faddintamayi, Cafar rakakayih doolatakayi doolata angaarawih maktabakayi naharsiis Cali Gifta Maxamed Cali tahallihi yasxessem. Nubule heninan, aroxay kaadu nanu, communication akkuku media team gabat beyahaynihi, bucraabay tonnah kaaduku badhaabarsale doolat dogortelle abisakay tayseh tanih tan taama tekkeh taninke a taama kaaduku gersi rasittel gersi dacuurittel akah baarintannay, tah yanama, tu yanam bucredde tanim, aw sirasulu bucre raddam, cimbinteemihi needeehimmiya, mango daboonah bucre elle takkem takkemmiya, nagay bucret culaanamih katuku, a dacaarih caddol takkeh tanih tan taama nublehi, kalah tanih tan dacuuritil aw sirasih dhintuku mangokkel akku geytintahay, tah yanama, seehadayti naharah maddurtiinok is duudah, maaciddak is duudah, issummatta duudah, isikta turak kaaduku gersummattah kakta budcah yanimi, abah yanih maxalay, maxalat geytinteemiy, udikinnih kaadu kulli dacuuritil, Cafar rakakayih doolatih caddolu, gabbi rassuy, awsi rassuy, xarri rassuy, kilbatti rassuy, maaxi rassuk xabbahanama, badhaabarsala caddoodal bucrella akku geytintahay, ummatta waya daddos uffanah bucret henih yan daloota dhawkuy, sacyay darreenimellih kaaduku sinni bucrel akah taamitaninna yanamay, Cimmiseenin kaaduk baarisaa kaay, cusmaam cimmisaa kaay, sinnih manfacatak akah geninnah kaadu, doolataa barsa leh angi kah xayuku kattaa taggeytimahay. Tahah kaaduku bucuraabaay, tonnah kaaduku daxarstoh diinaak, garab daxarstoh diinak fanah korteh tanih tonummattah kaadu, zar dayoysaanamaay, tonnaha mansoofa dayoysaanamaay, mehrat leelat kan coklaanamaay, kalah tanih tan cokolitteeta keenaha baaka, akku geytintah tanih tan taamoomi yaanamaay, massa kaddale Cafar abba kah yannaha, Cafar ummattaa tan bacaro dhicitah tanih tan baaco gaddaleh tanih tan ummattaay, leek gaddaleh tanih tan ummattaay, taamitu dhaca hinih ansi hadayta xaylaleh tanih tan ummattaay, gersi rakaaketteleh ninni rakaakay wagga hinah nawwaka, saami leh hinih an rakaakayaay, mango hinih an gaddaleh hinih an rakaakayaay, tohu kamakka cuuku, ummatta kaadu taama caada sinnik tadrisa geytintahay, taami taggeytimaanaha, way tableenih tan bucure, daxarstoh diinah ummatta. Isi habbasitteh, dacar dinto ken cokolaa kaay, dacar dinto katta tabaa kaay, rakaakayaka daxarstoh diinaay bucure ke gino daddoosih biiro kaaduku, kattaa taka tekkeh tanih tan taama, Cafar taama taadhigeh, Cafar taamitu duddaahay, mangoh tanih tan taama nabalu dhicineh yaana. Cafar agatih rakaakayih doolatakaay sacaay bucure ke gino gaddih daddosih biirooy federaalak bucure malaakalluk xattiimakaay 30 ke koona dacaarakaay sacaay bucure ke gino gaddih daddosih kutbeh budhaadhih miraaxiinu ke mihrat leelahaay duddih gabalusiyyih ayidakaakanaay Samara magaalalaay cimbisen. Addafakku tawwalamiini kabbenno. Cafar rakaakayak sacaay bucure ke gino gaddih daddoosih biiro federaalak bucure malaakat xattiimak 30 ke koona dacaarak sacaay bucure ke gino gaddih daddoosih kutbeh budhah miraaxiinu ke mihrat leelah sidiixayruh gersituwah yan duddi gabalusiyyih ayidakaakana Samara magaalal cimbisen. Ta ayidakaakanak fakkenta abeh yana rakaakayak sacaay bucure ke gino gaddih daddoosih biirok xiggiila sacal Gifta Cusmaan Muxammad Xummadda ta ayidakaakanat tengeleh tan dacuuriitik sacaay bucure ke gino gaddih daddoosih kutbeh budhah miraaxiinu ke mihrat leela takke geenih yanin idhigata baaco ke ummattah taamitoonuh illi faddimtannal kattaataanam faddimtam kassiise. Baaco xaddolu inkah katargennaha bucure daddoosu xaddolu takkete tan taamutanihi. Ni rakaakal kaadu sacaay bucure ke gino gaddih daddoosih biiro sidiixa langiileh tanili abtah tan taaman kih taadhigenihi. Wo takkeh tan taama xilallo taway sacal takkah tekkeki, sacaka caafiyataay gaddaay murti hinnamay kaadu, maaciddal kah takkeh tan taama wagga hinan wacdi, kaddam baar taam takkehi, ni baaco inkah taadhigennaha, Cabar ke weece cawwalala mango dur taafeh tan rakaakayaay. Na yunt daxarstoh diinah yuntay, saca giyana fadhi takkeh murti ke murti sugiyana maka, kaddam mango han tacay matrah ni han ayunta kene naadhigehi. Laakin toh inkah haddahu bissam iya yaana taway sinik, nagay tableeni fadhintam. Extension communication yaana hini maxaa yaana mana belen fadhintama extension communication ni inka raxaaka badxisah addah oobisah baarisan dhaca hini handagara yaana. Awa inel takkeh tan taamanki awdal mece taamabneki gersi awdod wahab taggidah. Inki dacaral mece taamatan kaateki ko gersi dacuurti wahab taggidaha dirkinel tanihi to habtan dhecetam iyay extension communication ni extension yaana kisi hadafa inki xaagidi baarisak badxisaana fadhintaah yaana mana belen fadhintahay dubuk inki taama hinna. Sacal bucuril gino gaddal takkeh tan taama inkihi fanteena hini handagara. Fanteena tikkih badxisah baarisan dhaca handagar kene naadhige fadhintahay ni rakaakayak dacuurtili DA yaanahay sidiixa mihratli kulle awdal yani yaanama. Ideally away inkin kida awdodilano waran bixtah. Asli kille naadhige naltonnay. To hudi gusnan fadhinta maxay. Ummata tangarawle. DA yaanam developmental agent ila wakkafano bisa handagar kene sabbiti. Osonu gubal ummata xedu yexe. Elle fadhintal taamitan dhaca handagar kene sabbiti. Okkel takkeh tan taama baarisan kaadu extension kene naadhigen fadhintahay. Miraaxiina xaddolakket mango miraaxiino soxene sabbiti kaadu. Afkan sita hellana xeenno kaadu insha Allah hay. Kena way federaalaka bucure malaakak extension mihrat leelake tuta adgotemete. Oson nehe xuna dakakan fardik naamo himeteni nano akkel kaadu elle fadhintan hirginan fadhintahay. Ta ayidakaakanat tengeleh tan dacuuriitik sacaay bucure ke gino gaddih daddoosih kutbeh budhah miraaxiinu ke mihrat leela ta ayidakaakan illi faddimtannal kattaataka geenih yanin idhigat isi baaco ke ayyuntah taamitiloonum caddoysen. Sidiixal uddala baaco ke darriiti gedekalaay. Saca ke bucurel uddala abunu aynah nanihinan taamaka ayidakaakana hiyaanamay. Elle mece heninnala akkel geenih nanihinan barittu ummatta fano bissa haynehi. Nini dacaari xaddolu tanih tan dhiice ke bucuraabaa ke tanih tan ummattaha fayukah takkennay ni baacol kaadu tammulleema bennooh yaana mal beena hanan barittu yaana ma barittu. DA maxab tan faddinta, nira kaaka caddol, ni daqaari caddol, mannal tani, fooca fan kaadul laanihi, edden intifiqime kaate keki mannah tanih tan, DA alino linooh nanimit kaadul laanihi, woo le program le taamal assini kaate keki, iyyaanami caddolu macnaha, baar leh yanih yana daffakunehi akka kabbaay, nanu kaadu fooca fan dudda ka gablussa haynehi, elle taaminnan diqnah nih nan dimmumanih daye waqtimitehi, anunnihi, ummatta gaba tagli kabaqninimik biso abennooh iyyaanama. Awsirasi dintukuy Afambo daqaarih gubat raqtah tanih tan baritto budaadih fanala akkuk sugeh yanih yan ibi koqsoh digiriy yumurqem. Usmaan Maxammad akkattatenno. Awsira suk Afambo daqaarih gubat raqtah tan baritto budaadih fanala akkuk sugeh yan ibi koqsoh digiriy yumurqem. Awsira suk Afambo daqaarih gubat raqtah tan baritto budaadih fanala akkuk sugeh yan ibi koqsoh digiriy essirukku gaqsaay badaabarsal qaada digiritte ellay bulluk qadmi qagurrala yumurqem. Awsira suk Afambo daqaarih gubat raqtah tan baritto budaadih fanala akkuk sugeh yan ibi koqsoh digirikki le caboh galaqlukke kabir tobbooloh barittoh buda fanat akkuk sugeh yan digirikki kabir tobbooloh barittoh buda 2 gooluy, galaqli barittoh buda 4 gool geyakay, galaqli barittoh buda maysol korobteh tanimit middigem. Nammay hayto haddah takkeh tan taqalay limmango tuddiqleh taninke Afambo daqaarak baritto kutbeh buda cundaanay ta barittoke dagar digil gugo saanamala baggeytintah tan taamakay Afambo daqaarih miraaxiinuke ayyunti daqud gaqak taamit waah yanimi Afambo daqaarih mijlisi hafteena yanih yan Gifta Xuseen Cali qaddoosem. Asa kakkil kah gaaboynih nanimi takkeh tan qalayli 2 sanati haddah takkeh yakinnuku, asaaku nammay hayto zuur xiilalloh nammay hayto caddoh gersiti abnamay, kah naariginnah biso loqo gersisneh, aloqo kaaduku, kulli barittoh bura caddol gersimak sugeh, hirreegah taaqteh tan, ti'ah digir tan faddah tan namma barittoh burakke wayya hayteki, gersi barittoh buraari digireenih yanin digir kinnuku, a digirto waqdi, maxab tuddiqleh, maxa yanfiqeh inneki, mango nafqitte kaktanih iyyaanama. Naharaak sii tadde bartaanan tamaateh, baritto buraari hurri sii tadde bartaa, wonna hinnay kaaduku, ilaa agat caddo fan digire geru diqah yan cundaaneyti kak yawqeh, wonna hinnay kaaduku mangom edde geytin taamak gutaka, naharaak digir ka faddimem wohuh yaanamay, maxa isborti fari waqdi, naharaak qaafiyat, lenumo qaafiyat yakkeh, lakal kaaduku, ummatah tudiqah nu yakkeh, rakaakay caddol digirah yan nu yakkeh, wonna hinna agat caddol digirah yan nu yakkemi, naharaak sihadaytuku faddintan kinnuku, a digiri yawqu duudaami sabbataha, a digirtohuk faddimeh yaanamay, a barittoh buraari kaaduku, a daqaari caddol cimmisseh tan, kubbad digiri qalayli, kaddammiqeh tan, xaagid kinnimi sabbataha, nanu keenik dabanat gaqani, faddimmi taamal ken qokolaka, sinni abeeni yan nugugutuk dabanat keenit gaqanihi, bisoh ken hayya haynan faddintah yaana marximi, tohu, inkihne wagittama Afambo daqaarih miraaxiinuy Afambo daqaaraka, ummattak inkihne wagittan kinnimi sabbataha, ta barittoh buraari, wadirih kah gaqe waytannaha, asanati nammay haytuy, yamaatu asanat kaaduk qaktelen kinnimi sabbataha, mango sano tagirak raagwah yan digir kinnimi sabbataha, amarak dabanat gaqanih tiyabnan faddintah yaanamay. Baritto budaadih fanala anaa kareenoh missooseenih yanin qalayli kinneh taninke, baritto budaadih titta habtah tan anaa kare haddat mango iddiga geytintah tanimi Afambo daqaarak baritto kutbeh buda saqalah yanih yan Gifta Cali Cabdulkaadiri qaddoosem. Koonay ruxiba, akduma sitalli, anaa kara gersitak sugeh yaanamay, asaaki mamarraqak sugteh yaanama. Illa caboytala ibi koqsoku kaa cunti digir sugteh yaanama, nammay baritto bura illa cabo raqte sugteh yaka, kaa cunti digir sugneh yaanamay, nammaha kaadu issiroke gaqsi taddera kaadu luk sugneh yaanama. A borogiraamitta kaa massoosneh miksaba macnaha, way namma hayto haddah yaanamay, gere sanat cimboh gere sanat massoosneh, away kaa sanat kaa namma hayto haddah kaadu massoosneh yaanamay, kaa massoosneh miksaba, away sii gere sanat kaa sanat barsi kaddam nabah yaanama. Ahay, asanat laakin kaa tubleninnaha, inkenna kaddam, katta macnaha anaa kar hinnah tanin sugteh yaanamay, illa caboyta, ibi koqso, kaa cunti digirtakku, hinnama kaa issiroke gaqsal inkenna hurri, illa cabo kenelle barisnannay kenne. Wayya haanimi caddotimiti yaanama, maxay wokkali maxa geytinta, inneke keddiga geytinta yaanamay, namma hayto kaaduna gulgulisso. barteenite kaddam ismassoysah, kaddam gulgulsabah, kadda kiraate abaanah maxaay yayseeni gedi. Away gere sanata axwa kah niqes sugneh nanih hinan barittoh buraaliki, teysi barittoh buraali tani away timiti hiya. Innama gaxteh illa caboh ractes sugte tan barittoh buraali away naharsettoh timiti hiya tani hiyanumay. Tuwacay woh takka immay kaaduna dirki hiyanuma si takka hiyseen away gere sanata ka barsi maxaay inkinna dirki anaakar kaddam ilaa ta saaca macnaha ilaa illa caboh saaca taffanah illa sugneh nanimi ittak barsaanami caxaddoh kinni tacbine illa bahsisaytah tani tan caxaddohu anaakaraanama himiteeni hiyanuma woh maxaay calayli tanimi hiyanuma. Calayli Kaffa dinta kulli barittoh bura kanki illa ractam. Innama kabiir kaaduna manna illa barsam, kabiir kelli cawa manni barittoh buraay. Innama kaaduna nagay kiraata bi wayte manni barittoh buraay. Innama ka iddiga kurri magidi yakke hiyanuma keemat geytu caxaddo tacuhu calayli ta wacdi hiyanuma. Calayla kah massosnemik sababa wohu hiyanuma. Itiyobbiya kaye Casa Cambulle tibih egelaay Cafarra kaakayih luddiy maaci rasih dintukuy kiilali dacaarih ummathay maaciddi cukuluy aben. Addafakut Amin Xabib ikkataatennu. Itiyobbiya kaye Casa Cambulle tibih egela kaye Cafarra kaakayih laangi kiilali dacaarih ayyuntahay maaciddi cukuluy aben. Kiilali dacaara kay diinisso sacara hinana Gifta Cabdalla Maxammad Cumma Taar xalgeytima kiyyamihi a dacaaralay Cabar gibdaabinaake cadaaga dedderinkeh leenimi sabbatahay Casa Cambulle tibih egelaay bahteh tan catotay kadda massakat leh taninke foox caffanahay a dacaarih ummatay leh tani tan mangaake gibdaabina cubbitahaakay Casa Cambulle tibih egelaake gersi micme bituh egelaali keneka cattannah issiroy dayyusen. Casa Cambulle tibih egela bahteh tan cato micnal ixinihi illa fadhintanala, maadisinihi illa fadhintanala ixinihi, ixi wacdi away kak massoysanam fadhintah tanimi, wo tara 150 nimi cato kennimi sabbatala, wo cato abbahani cato, wo ummatam atinki illa fadhintanala. Akaadu danna foox caffanah beeniki micehi, yani wo timatih tanimi, micnal geynihi illa fadhintanala, geynihi na abbam ruffana hate, yani na ummatam ke ruffadhiti. Tonnahay kiilali dacaara kay sayyoh kutbih buda kay sacalah tani tan Gifti Zahra Ibrahim intemihi, Casa Cambulle tibih egelaay bahteh tani tan burrike zeyte catotay ayyuntahay micnal tontu cuwweh taninke, a catottatay badhsalikuy sayyoy kadda medde ruffanteh tanimi tesxessen. Illa fadhintah taninnal baaheni hinimi illa fadhintah taninnal axayuk. Miteyihi badhsaluku sayyoku 150 barra asaaku akil dayyuseh nani mangom mangom is cusba dacaaraay. Cusba dacaar kinnimi sabbatala mangom kaadu biti cadatma tanaay cato mangom illa tamaatih dacaar hinnaay. Asaaku ummatta kadda medde farxitteh hiyyaanama. Sinan kadda medde ruffateh hiyyaanama. Tonnahay a catottay akah tontu cuwweh tani tan ayyunti iddaari intemihi, timeeteh tani tan catottay micnal neeguftemi sabbatahay, Casa Cambulle tibih egelahay gadda gaxisinaanam iyyeeni kalakalaay foox caffanahay, keenah kah ossan innahay issiren. Daro kiis geyne, deetik kaadu 2 litir geyne, micnal geyne, usulni isxugeyne, nukaadu usulni isxugeyne geyne, alxamdulillah hay. Urokta ta yalla gubalnih bahteen keene, micnal geyne. Casa Cambulle tibih egela deyteke daronih bahte, ne xayse, gadda keenih illa gaxisina, foox caffanah kaaduna, ana fanna. Tonnahay Casa Cambulle tibih egela kay rakaakay laangih bordiki cidaddo luddi sacara hinana Gifta Axmad Maxammad iyyemihi, rakaakaya kay cawwarayla osadih makkaabiyoh komishini luk cattimakay, osanoyni habaanah hinin asxosalay badhaabarsaleh tani docortih catotta dayyosa geytimaanah hininimke, ah kaadukuy, kiilali dacaarih ayyuntakay 150 takkeh tani tan buda hinontike buda habbobtihi, burri zeytike leedde saytunno saanah hinin kamikalwa dayyosir hinimi warsen. Casa Cambulle tibih egela ka Cafar rakaake luddi, rakaake ka cawwarayla kalam kutbih budalle cattim madxuku, dagooni geenih naniti, ta dacarnik laftah iyyeenihi, kiilali dacaaray select abeenih nili xeenih iyyeniniti, asaaku catolla xoggeetinnah nanimi, tohu inkinimulu 50 kiilo burrike, maaco zeytik kaadu 2 litir hinnah tanimi. Cadad ka kuginnah nihna wacdi, wohuk mangomu macnah ati tamaatehi, lees saytunno isiyih duyyidde tani. Toh kennuku, a rakaakay luddi fadh wacdi, Cafar ummatta haddaleni, aallinnaanihim Cafar ummatta lehlehenih yalluddi, dago yallu, mango yallu, ummatta tacbaddat cultahtinih ta wacdi, sissuk leh yanimili, mangolleenihi, selle faaliswah dagolleenihi, isille aa curi kalah, tukellime iste kalaha, dawisa henih yalli udda kinnehi. Tonnah rakaakayakay Cawwalaylah Osadih makkabiyyoh komishiniki maaciddil loosiske kattat Mihrat lehnan Gifta Cali Ismaacil silekabu kiyyamihi awih duru yanih wakta caalata kugutabakay fododdetenih tan daqorti kusaqabakay micme bittoh eegalal culsakay ayyun tahay maaciddi catottakah abani innah aba geytimaanah hinin ken ah kaadukuy Asaqan Billitibih eegalay keeleli daqaarih ayyun tahay bahtehtanih tan catotta kinneh tanimi baddaqisem. Barsaluku awa yanih haniha wakti caalata kugutaka mango daqorti yanih han cabara kugutaka fololehtanih tanih tan daqorit kusaaqisakay micme bittoh eegalali oo daqorit fan culusaka ummattaha maacidda kaxdayyosan innaha barabar saleh yanih han taama aba geytimnah yanama tookti akteenaha awa elle geytimah nanih nan kiilali daqarala Asaqan Billettih eegala 150 budah inontike budah abboorti akke haniha maraha maacidda saaku maacidda akke zeyti kenih dayyosak maacisenihi oo marih koobahisulu oo mara seexota durusaka oo mara koobahisakay oo maro daqar culussay oo daqarala keefo armice gurrala abak maacisnehi yanama. Asaqan Billitibih eegalay foox caffanahay cakeddehnihana daqorti catoonuhuy giffalem xalaboon waanah hininimi caddoysen. Yamanakay Xuuti gaadileyi Ameerikaka uwwaytu terreh biyak sugteh tanih tan markabatay xubiwayni maysattakay aben. Addafakut Maxamed Cabdu kabben. Yamanak Xuutiyuunoy Ameerikah doonikit maysattak abteh tanimi caddowtem. Ameerikak fanti miraaxeeney elle caddooseh yaninnalay Jibrireetar cawaytul muggaacisaanah yanin tama kadda doonikit maysattak abteh tanimi caddoosen. Tama dooniki haddata sugehnihan opereetar elle caddooseh yaninnalay Eden badih dariifakay 100 kiilomeetirih gideley angagayyuk sugteh tanih tan tama dooniketey Xuutiyuun abteh tanih tan maysattakatay tommari cawwadde dawci hinimi caddoysa. Amberoy dicsittah tanih tan Biritaaniyakay baddi amni xaylih kubbaaniya elle caddooseh taninnalay Eden badih dariifalay abak sugteh tanih tan angogoyyalay Yamanak baddi dariifalay Xuutiyuun teetil beyteh tanih tan maysattakatay nicitteh tanim asxassuukoy ambirah doonikey Israa'iil illeh tuh angaaraw aallewaytah tanim asxassuukoy tama maysattakak naharsi hadafay Xuutiyuunoy Ameerikah leh tanih tan cabuk geddamahay Ameerikah tudde cilassan duuddah tanih tan fadhey xaagidwatay maysattak abak geytintah tanimey Rooytarsih dhaagih raxeenay tasxasse. Kafarti binne kattatanih taselel cimessa kaddale tokoboy kattatak sukten dhaagi amagdetne kaade dhaagul sindur sukten Axmed Muusay yoli katakum rataacay. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.